Hilibi Bazar along Borjan BJP klembangphu bangphi atum mei kangni. Dima Hasao Haflong rongsopi along India angkangpi along so-arlo atum aphan kelangrem kachenek kaholo aputhak armu kachejengpet kachesong asai kedeng. Nilip constituency along BJP chom-e amei kangni. Karbi Prime Time along pen neli Vilarbon Kropi, kadokave aphanta kardom pajir-iklong, non birta angton pen arju-ik tha. Pini adap porphai 11 apor malom Hidipi Bazar along Borjan BJP klembangphu atum pen Jangmi niphai 21 arni anerlo porphai 11 apor pen mei kangni. Labangso amei Honoram Singnar pen kacharipon along mei kepha alamthe klardak pen BJP Bokajan Block amondol achunbang Lokhiram Rongpi pensi jaiponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen BJP KADC dunmeiphu Thansing Teron chetongdun lapen Borjan MC Longki Timung, VDC Chairman Philip Teron, BJP KADC achunbang Dipti Gogoi, Baburam Bey pen chenglok bang 63 local committee ameiphu lapen chunbang atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Labangso amei along kachethan kachimum ardi kepipon lake BJP asong keklem kedam nangji aron atang aputhak rat atum aphan klardak pen than pachinipon nangji. Non BJP government pen kopi pisi sai keklempon ma lahai aputhak pachini nangji pusi mei kachethanpon pado. Kedamtang ningkan 15 Congress asong pen council charidet pen kopi pisi rat aphan ale kepipon thek. Non BJP atum ke chiklo jon nerkep anvet lang bonta pen an asai klemponlo. Methang methang MAC constituency angkang along tovar kaselam, Dillai pen Sarihajan adak tovar pita selamponbomlo pu haihui klardak pen lamthe jaipon. Nilip Block Mondol Committee pen Jangmi 20 arni Nilip asong asai hem along BJP chom-e amei padopon. Nilip constituency BJP chom-e amei along Karbi Anglong Autonomous Council a MAC Pabitra Rongpi chetongdun. Alangli Nilip constituency along BJP chom-e ahin pangtang nangjilang aputhak bidi sore cheparlipon. Chom-e kachepare amei pajutkok aphi chotiki ason ason ahormu ta kachetong arat aphan ron pusi KAT News along birta nangle. Dima Hasao Haflong rongsopi along Jangmi niphai 21 arni India adet along so-arlo atum aphan kacholangrem kachenek lapen apran karmut abangphu atum aphan prapjin pen nem ingnang ra aron ateng pen kangsai pasodak nangji pu alam pen kachesong asai kedeng abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Labangso rally Mohila Samiti, NGO lapen lo charli asong atum pen chelangpet pensi Haflong rongsopi angkang armu chejeng asai padoponsi Dima Hasao a Deputy Commissioner arideng alanglitum pen kejongpon alamthe pinpur alo ta pajirdam. Pinpur alo along alanglitum pen kejongpon ke so-arlo atum aphan helpline a number, so-arlo atum amethang okpran kachoraikom thekji aphan school along tinta self defense a class ta isi subject asonsi dengpon nangji. Kacholangrem abangphu atum aphan sodak pen kangsaipon pado nangji mate kokthat pinangji pu pen chenglok ongdung ason pinpur alo along kejongpon pado. Labangso ajaimek along ongdung lo charli a-osomar, Mohila Samiti, NGO pen anparta ongdung abangphu bangphi atum sitame chetongdunsi ardi pidun pusi birta ripdunlong. Non malomso apor aphan dihina apharman birta mengtepon-ik sinang. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near SR Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Jubhu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dare to Inject, Jam Pad, and Pool Game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubhu Sports Resto Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dina mo aphi pusat birta along vangthulo. Karbi Anglong Administration pen Jangmi 21 arni Diphu Circuit House Conference Hall along Chandigarh along kepaduk kechengsi National Master Games kachepate along nong-e kethom kelong abangphu Sikari Enghi aphan archupon. Sikari Enghi Diphu rongsopi amekar mate Diphu Deputy Commissioner asahem along ingdut achokomar. Alangli Jangmi 3 arni pen 9 arni an Chandigarh along kepaduk kechengsi National Master Games along kachepatedun pen kadokave kethom anong-e chepalong. Enghi asangho meter 400 kekat kachepate along rup alek lapen meter 500, meter 800 kekat kachepate along bronze alek isi chepalong. Alangli Karbi Anglong lapen Assam aphan ta nongme kevan along pacheton pen Karbi Anglong a Deputy Commissioner lapen achokomar hamphang atum archo si Enghi aphan kurvangthu pajir. KSA Hamren Branch pen patirpi ponsi Jangmi puni phai 20 arni Hamren Govt Higher Secondary School along KSA unit keseng pon pado. KSA unit keseng amei along KSA Hamren Head Branch pen chunbang Balison Bey, Cultural Secretary Mongol Singh Ronghang, Assistant General Secretary Samson Ingti lapen Organizing Secretary Samphri Ronghangpi atum chetongdun. Karbi Lo Charli Asong lapen akemang alamthe kethurmi a-ove kimi atum aphan kethan kemum pon padosi aphi bangso school along KSA unit akenang alamthe pathir ponlo. Lasi KSA unit seng pen arpu ta bak ponlo. President Longchong Teron, Vice President Hemsing Tisso, General Secretary Bijoy Dera, Assistant General Secretary Bornali Tokbipi, Cultural Secretary Sumita Ronghangpi, Games and Sports Secretary Bikrom Bey, Organizing Secretary Abraham Ronghang lapen Publicity Secretary Jugen Kathar alanglitum pen KSA asong aron atang ateng pen keklem kedam pon pameji aphan aron ateng pen seme deng ponsi pathirlo. KAT News apherangke Hundor Kro nangkelo birta. Karbi Prime Time abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dumi thakmi, kurvangthu.